الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ТӀалибул гӀелмуясе бищун къварагӀараб жо ал-Имаму ШафигӀияс байтазда жаниб рехсулеб буго. Гьеб щибин абуни анлъго жоха. Гьеб нилъеца цӀуничӀунани, нилъее гӀелму щвезе рес гьечӀеб, щвананиги гъоб мукъсанабги букӀулеб. Гьеб щиб кколеб? Ал-Имаму ШафигӀияс хъвалеб буго: «أخي, дир вацила, لن تنال العلم إلا بستة», анлъго жоялдалъун гурони гӀелму щоларила. «سأنبيك عن تفصيلها ببيان», жинца дуе гьелъул тафсил гьабулеб бугила баянаб куцалъ. Щиб жо гьеб бугеб? «ذكاء وحرص», цӀудурлъи, бегӀерлъигих, «حرص», хьул къасги. ГӀелму тӀалаб гьабулев чи вукӀизе ккола гӀелмуялъе хъагӀарав, хъантӀаравха. Гъодинав вукӀизе ккола. ЦӀалулеб буго дарс, цинги бичӀчӀаниги бичӀчӀичӀониги ана цеве. ЦӀалулеб буго дарс, бичӀчӀаниги бичӀчӀичӀониги ана цеве, миллат гьечӀо. Гъодинан рагӀалде щвела, щиб гъосда лъалеб? Ниж Хасавюрталда цӀалулеб махалъ доба букӀана цӀалулеб тӀехь Башаратул Аминия абун. Гьанже доб тӀехьалда бугеб ишкал гӀодоб буртизе гурин абун цебе ишкал ккараб бакӀалда цо гьитӀинаб кагъатги тӀун, хӀацӀцӀуги бахун чӀвалаан даб дубаха. Дол умумузул тӀухьдуздаги гьабго кагъат батулаха. Гьанже неца гъоб гӀодоб буртичӀого букӀизе, рукъада кунги буртлъун, листги буртлъун кӀиго гарацӀ бан гъоб тӀехьалда жакъаги буго дихъа рокъоб. Лъалев чи ккараб махалъ гъосда цӀехезейин гьабураб жо гъобха. Цинги хӀирс, къасги букӀизе ккола тӀалибул гӀелмуясул. Хъвартихьун вукӀарав мугӀалимас абулаан, муаллифасда гурунани лъалареб жоги чанги букӀула тӀехьалъул, амма тӀехь лъай кколила чиясда бичӀчӀарабги бичӀчӀичӀебги жо батӀа бахъизе лъараб заман. ТӀехьаласан. ГӀемер тӀалиб ватани нижеда тӀехь цӀалулев, амма жинда бичӀчӀараб бичӀчӀичӀеб батӀа бахъизе лъалареб, гъоб унти бу тӀалибасде кколеб. Дун цо нуха ЧӀикӀав щвана каласал жанив. Цоги каласалъе дарс кьезе. Алугван жамиги цебе лъун, неца абуна, бичӀчӀулареб жо бугебищ нужеда гьунисайилан. Аз абуна, бичӀчӀулареб щибил гьаниса бугебинавха. Жамиха, бичӀчӀулареб щибил бугебинав. Гьелъул магӀна кколаха уже гьав кутакаласан нахӀви лъалев чи вугин абураб магӀна. Неца тӀамуна гъол авалалдасан цӀализеха. Гъос дие гьабуна лугъавияб магӀна, словарияб магӀна. Жиб-жиб гӀелмуялъул жинди-жиндир истилахӀ, правила букӀула. ХӀадис гӀелмуялъул батӀалъи гьечӀо, тасаввуфалъул батӀалъи гьечӀо, фикъгьиялъул батӀалъи гьечӀо, гъоб истилахӀалда рекъон нилъеца гъоб баян гьабичӀони, нилъеда гъоб бичӀчӀилищ? Неца цо ШархӀул ГӀакъаид цӀалун вукӀа, неца тӀоцере Сириялда ругеб маха, цоги цо гӀакъидаялъул тӀухьдул цӀалун вукӀиялъ. Гьанже цо-цо ишкалал рукӀана гъура ккарал, гъолги русун ниж учителасухъе бихьизе индал дова. Гъосда цебе цӀалараб маха гъоб дида гъуласан лъалеб жого батичӀо, цӀидасан цӀализе ккана дица гъоб, гӀемерисеб магӀна лугъавияб гьабун бугоха. Гьелъ цинги-ха къас, хьул букӀизе ккола тӀалибасулха. Биччазе бегьуларо жинда кӀулеб букӀадго бичӀчӀичӀеб жо. Нагагьлъун бичӀчӀичӀого хутӀараб жо киб бичӀчӀичӀеб абун лъазе ккола, ще тӀасиял тӀухьдуздаги гъобго тема букӀулелъидал, фикъи бугониги Ибну Къасималда бугеха, МахӀалиялда, МахӀалиялдаса хадуб цогида цӀалун дуба, гъоб бакӀалда гӀаде жинца кӀвар кьун гъоб жо бичизе. Гьеб нилъеда лъазе кколеб, гьелъ хӀирс букӀизе ккола, тӀалибул гӀелму вукӀизе ккола хъагӀаравха. Ай, гъоб гӀелму тӀалаб гьабиялъулъ. Гьединго батӀалъи гьечӀо Аллагьасул нухалде, тасаввуфалъул нухалде лъугьарав чиги гъодинавго вукӀизе кколаха. Аллагь рехсеялъулъ хъагӀарав, Аллагьасе гӀибадат гьабиялъе гӀишкъу бугев, гъодин гьечӀунани нилъ нилъер мурадалде щоларелъидал, гьелъ гӀелму абула, нилъеца 100-лъа 1 процент кьураб махалъ, гӀелмуялъ нилъее цо кьулила. Нилъеца 100-лъа цоцинго кьезе кьечӀого гӀелмуялъ нилъее щиб кьелеб жо кьоларелъидал. Гьеб нужеда лъазе кколеб жо. ГьабсагӀат руго нуж гӀелму бакӀарулел чи. Гьанже нуца гӀелму бакӀарулаго тухго биччараб, тухго хутӀула, камил гьабураб камил гьабун ула. Дол мина бирадулел чагӀаз абула гьадин рагӀи, мина балаго, мина щула гьабичӀони гъодин хутӀулин гъоза. Гурищха? Гьелъ нуца хӀаракат бахъизе ккола, нуца гъоб мухӀкан гьабизе, нуца гъоб бичӀчӀизе тӀалаб гьабизе, цоцалъ мушавара гьабизе, Нижеда бахлъугъа СагӀду-хӀажияс МухӀаммадица абуна, къуддиса сирругьу, цо нухалъ устарасго ккарама домаха букьухъе мутагӀилзабиги рукӀичӀелъидал, букьухъ гьадин ракӀаризе ресги букӀичӀо. Дос абуна, нижеда цо нухалъ дуе, дир вас, мушарик вукӀарани, ай, цо тӀехь цӀалулев кӀиго чи цадахъа. Цинги, нужер жакъа чанго мушарикзаби руго, кӀи-кӀилъаблъав рекъон, цадахъ рекъон бугониги, учителас дарс цӀалун хадуб, бакъанида ракӀаризеги ракӀарун, цо дова къетлъа хунусун, цо дова хунусун, цо психический больницалъуге унтара гӀадин чӀечӀо, дандеги руссун, мушавараги гьабун, ва гьаб жо киндай буго абун гьабунани, гъолъ нужее рагьи кьулаха. Ще, цин-цин жо букӀула, живго учителасецин рагьичӀеб тӀалибасе рагьарабха. Цин-цин жо букӀула гъодинаб. Гьелъ лъулеб дарсги цо нухалъ цебеги цӀализе ккола нуецагоха, учителас цӀализегӀан цебе. Цо-цояз абула, бегьуларила, баракат гьечӀо щула, цинги щулин абун рицун жал расги букӀулар. Же учителас гъоб дарс цӀалулеб маха дур дабгӀаги ознакомление букӀизе. Меседилас МухӀаммад, къуддиса сирругьу, дарс бусизе учителасухъ вугев заманаялъ, гъо учитель вукӀуна цо замирал адвавадилухъ. Ос абун бугоха, цинги мугӀалимин абун буго, гьеб жо гьаниб буссулеб гьечӀодайилан, асам дуда кинил лъарабин абун. Ос абун буго, жинца дарс цӀализегӀан цебе цо нухалъ жив асан улин вала. Гурищха? Ва лъикӀ буго, дир вас, битӀараб бугилан абун гъосха. Гьелъха нуж рукӀула цо цӀияб бакӀалда чармаха цо риххарал чи гӀадинан. Гьелъ нужерги дамакъа ознакомление букӀизе ккеларищха учителас бицулеб жоялъулъха? Гьеб цо нухалъ асан ана нужха, тӀасияб дарс щибдай букӀизе буго абун. ТӀарикъаталъул ишалъулъ бегьичӀониги, хадусеб щибдай устарас кьезе буго абунха, гурищха, щиб муракъабида кьезе буго, щиб латӀифаде малъизе бугойилан абун, гъолъиеха, нилъее гъоха цинги биччачӀониги, цогидаб жо лъулеб ма цо тӀасияб дарсда щибдай букӀин жинивго ознакомление букӀизе. Гьелъ цинги гьа чиясул цо дагьаб бичӀчӀи букӀизе ккола жинца тӀалаб гьабулеб жоялъулъ. ХӀирсги гьа. Гьединанго зака, цӀудурлъи, хӀирс ва ижтигьадун, ижтигьад, цӀакъ бахъиги букӀизе ккола. ЦӀакъ бахъи букӀизе ккола гъосухъ. Нилъеда лъала Къудукьа Мусалав, жив цинги ха бичӀчӀи гьечӀев чи вукӀун, нахъ вуссулев вукӀаравго, гӀелмуги тӀалаб гьабичӀого. Хадув нохъоде щведал, кьижарама тӀинкӀун, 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 гъосда гъоб тӀириялъ бихьун буго щиб абун, гъоба картӀо абунха. Ва хӀинкӀун гъосда жижи къо цуцулъаниги лъачӀо хутӀларго нижеда абилан. Нахъги вуссун цӀалараб махалъ гъосул берал гӀалимчи вахъан. Гьел чанги цӀудуб бегӀерав чи вуго, гӀелму цӀаланиги гӀелмуялъул баракат щвечӀев, щай гъосда гъоб хехго лъараб букӀиялъ къимат гьечӀого букӀун. Эвла Къулецмас ГӀали-афандияс нижеда цо къоялъ абуна, нецагъо нижедаго гӀелму тӀалаб гьабулаго хабихьара захӀмалъи къварилъиялъул бицараб махалъ, жив цӀакъ вухаругули дуда гъаб бихьиялъулъилан гъосха, гуран дуе гъолъул къимат букӀулароанинан. Цо чияс гӀарац щулеб бу учузго, цо чияс гӀарац щулеб бу гъинги бихьун, кинасе гъов гӀарцул къимат букӀулев. Гьелъ нилъеда бихьула, гӀемерисеб буцӀцӀул къимат букӀуларев чи бечедал чагӀазул лъимал вукӀула, щай гъозда гъоб гъин бихьичӀеб букӀиялъ. Амма дов мискин чияс вас гӀетӀ бацӀцӀун жинца магӀишат гьабурав дос дов гӀадада хвезабулар гьабулеби? Гьабулароха. Цинги гьелъ, цинги хадир память бугин, цо кӀиго нуха цӀалун дарс лъалин абун чӀечӀо, цо кӀиго нуха цӀалун дарс лъалеб батанани, жиги-жуги цуги-цуги цӀале гъосхо, цуги-цуги цӀале, араб цӀале, повторение гьабе, чӀун вукӀуге. Цо кӀиго нуха дарсги цӀалун, щиб абун, хадув цинги вехе вутлъун, эхеде вутлъун тӀувалищха? ТӀуваларелъидал, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ ижтигьад букӀизе ккола ва булгъа, булгъатгиха. Булгъат буго, мисалалъе босани, гӀелму тӀалаб гьабулев чи жив вукӀизе ккола цо дагьа-макъаги жиндие, цинги-ха магӀишаталъул жо бугеб, магӀишаталъул жо бугеб гӀарац букӀи гуро бугеб ханиб. Нужее бугеб масъалаги гьаб гьечӀо, гьеб буго доб заманиялъ, ракъу заманиялъ ккуни жо букӀиха. Ккуни жо букӀи. Жакъа нужее къуй лъабав гурелъ, рукъу букӀулареб квен кьураб маха нуца булгъатилегиян гъо бицизе белищ? Бегьуларелъидалха. Гьеб букӀана доб заманиялъ, квен гьечӀеб заманиялъ, ракъараб заманиялъ, чинги ха, чи вакъараб маха хӀалтӀизе вахъизе кколелъидал, цинги жиндир цо чӀаголъи, рухӀ хвасарлъиялъе кколеб жуха. Ва мадрасалда вуго айфон къварагӀан асе бищун ахирар, мадрасалда вуго асе машина къварагӀан асе бищун ахирасеб, мадрасалда вуго асе планшет къварагӀан бищун ахирасеб, кинани гьемаха дунявиялъулха лаззатха, цинги кеп гӀуркӀалда уркьу гьаничи вахъулев гъосул. Кидав цин вахъулар? Неца чӀикӀабги абулан, домаха мутагӀилзабаз, де нужер интерес букӀулин. Неца учителясда абуларин, гьал махтӀутӀатал киса, цинги ха, пуланаб тӀехь бугищ, цо бихьизе бусе гьеб жо. Азбаралъуве цо хирияб машин бачӀан кино гулин гъой балагьизе, алъул чехлаби кинада руго, глушитель кинабде буго, чан цилиндрде буго. Неца гъозал нужер мисал бугилавна, цинги дов ветврачасул мисалалда хӀайваналда гъуркье нахъе цеве балал досие рекъани, нужеда рекъуларин вавха. ХӀайван ветврач гуро чи, хӀайван изучать гьабулев вукан кив вуго балагьун нахъе цеве, адамаз гьав чӀунтарав чи вугощилан абилариле. Гьелъ даваги гъоб ккула психологас нужее ресга къимат кьула, нуж щиб полеялда ругелха. Нуж мутагӀилзабийищ нуж? Цинги ха мутагӀилзаби гури гъачагъалищ нуж? Щал нуж, реккеталищ нуж иланха? Ниж щвана гъура Буйнакскалда, цинги дубав нахъа вугев цо бакӀалде стройка вуан дубайнев. Дура ругоан цо мутагӀилзабилан чи, амма жододаса нич бахъарал гӀурмаялъги рихьичӀо. Неца гъозда абулев нуж мутагӀилзабищин, гьорелъанхъилан гомна жайла парникъой мутагӀилзаби ругилан. Парникъой мутагӀилзаби. МутагӀилзаби парникъой рукӀулароха. МутагӀилзаби парникъой ругони, гъоз дин гьабула парникъой. Гъов дин парникъой гьабурама, диналъул къиматги хвезабун, гъозие къимат букӀизе рес бугеби? МутагӀилзаби рукӀизе ккола настоящий. МутагӀилзаби рукӀизе ккола жал рихьиялдалъун Аллагь рекӀеде щулел чи, жодор варагӀ бугел чи, такъва бугел чи, нужехъ балагьунлъидал гӀаммаб халкъалъ мисал бусулев. Ридал рукъу рачӀулев вуго нуж каникуласха. ХӀайя гӀала салатин как яхӀулаго машгид къутӀун асаве хулу. ГӀадамаз абилаш гьав чи тухав вугищилан. Абилариле. Нуж рукӀизе ккола мисалияллъун гӀадамазеха. Цинги варасату анбияаллъун рукӀизе ругел чи букьу-букьу хьвадизе бевлеби? РетӀулел ретӀелги букӀизе ккола нужер мисалияб, бицулел каламги букӀизе ккола нужер мисалияб, хьвадиги букӀизе ккола нужер мисалияб, цинги чӀамулев ву пицӀ гьоркьор-гьоркьор шарал гьарулев жанив ячулев, чӀамулев пицӀ шарал гьарулев жанив вачулев, саламатав цӀалун лъугӀарав чих. Цояс абун, нижеда, цо нижехъ цӀалулев вукӀарав вас жодор росулъ вачӀан имамил гамуцев, чӀами-чӀам пицӀила гъос как балеб гӀинда нахъа чӀванил. Жинца цӀамахъе бахун рикӀкӀерахъан осулаха. Гьединан чи рукӀизе бевларилъал. Гьебмаха нуж ккула хӀакъикъаталда мадрасабиги, гӀелмуги, динги къватӀив чӀвазабулев чи. Аллагьасул дин къватӀив чӀвазабурав чи, Аллагьас къватӀив чӀвазавчӀо тулуй? Кидавцин тулар. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Хадубги ШафигӀияс хъвадулев вуго: «Ва сухӀбату устазин». Дуца устарасдехун, ай учителасдехун гьалмагълъи гьабизе кколила. Ва учительги варагӀ бугев, такъва бугев, Аллагьасукьа хӀинкъарав, букьа-букьарав гуревха. Нилъеца рахь бугилан букьа-букьараб жо бечӀчӀулеби хӀайваналъул? БечӀчӀулароха. Неца бечӀчӀула хӀалалаб, шаргӀалъ нилъее бихьизабураб, жирность бугеб. Цинги хадуб гӀака кӀудияб букӀараб гӀоларо, довила Ибну ХӀажарал цӀаларав, мантӀикъ цӀаларавила, щибилаго магӀанас эхеде аравила, дова Макка-Мадина свераравила, гам ани вачӀулев дов сверароха. Цинги нилъ балагье дов чиясул варагӀалъухъ, дов чиясул Аллагьасукьа хӀинкъи, цинги дов чиясул бицулеб каламалъулъ, каламул инсани катибу гӀакъли абула, инсанасул калам бугел гъосул гӀакълу хъвадулеб жо, ва кинабго халкъ гьабичӀого букьа-букьарасда хахтезанан, ахиралда вачӀулаха бетӀерги сверарав цо чахъу, жиндиегоги балагь, гӀадамазеги балагь гурев вугех. Гьелъ гурищ гӀемер чи къосизавуро 90 годаса хаду, цинги жани цӀарал рукӀа, къватӀисан цӀаларал рукӀа гъол гӀадамаз. Гьелъ ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулев вуго, учитель нахӀвист вугони нахӀвист вахъула тӀалибасул, учительха факъигь вугони факъигь вахъула, учитель суфи вугони суфи вахъула, амма учитель вугони суфиги, нахӀвистги, факъигьги лъабавги вахъиларищха? Лъабавги вахъиларищ? Цингиха. Гьелъ гӀелмуялдаса мурад щиб жо бугеб? ГӀелмуялдаса мурад гьечӀо минбаралда гӀансаги босун бохун, гӀансанги айюгьаннас иламун ахӀдех. ГӀелмуялдаса мурад буго нуецаго гӀамал гьабиги тӀоцебе, нуецаго чияда малъи гурищ вугевха? Цинги нуецаго гӀамал гьабуларев чияда малъулеб махалъги кинаб куц букӀизе кколев чиясул, багӀарлъичӀо, хъахӀлъичӀого гъозда цеве кӀудияв вали-шейх гӀадин гаргайзех. Гьебги цо наглость буго. Наглость буго. Гьелъ нуца хӀаракат бахъизе кколацин нужго рукӀине, нужелъго гъоб энергия бугеблъун чие кьезех. Цинги жиндиего камиллъи гьечӀев чия чие камиллъи кьулеби? Кидавцин кьуларох. Гьелъ факъиду шайи ла югӀтӀи абула гӀарабазул къагӀида буго, жиндиего гьечӀев чие кьуларинав. Гьелъ хӀаракат. Хадуги хъвадулев вугъас, ва тӀулу замани, халатаб заманги гӀелмуялда гьоркьоб базе кколинав. Халатаб заманха. Нуца халаби ал-Имаму ШафигӀи, нилъер ижтигьадалъул имам, Маккаялда цӀалана. Гурищха, Муслим ибну Хали Занжиясухъ. Муслим ибну Хали Занжи вуго, разияллагьу гӀангьу, Ибну ГӀаббасил мутагӀалим, мутаржиму Къуръан аварагас абура, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Доласа хадув жив арав вуго Мадинаялъ имам Маликихъ, имам Маликихъ цӀаларав вуго, имам Маликихъ инагӀан цеве МуватӀа рекӀехъе лъазабун букӀараб буго. Мадинаялъул агьлуялъул гӀелму босун хадув жив арав вуго ГӀиракъалде, ГӀиракъалдасан Абу ХӀанифа имамасул мутагӀилзабазухъа босараб гӀелму. Гьединго жив Гьузайл абулеб къабилаялда гьоркьов чӀарав вуго, 11 риваятал, 18 риваятал, гьагъабщин гӀелму цӀаларав чи, хӀифз гьабизе жиндие Аллагьас гьунар кьун вукӀарав чи, бокьухъе жо лъазабизе аппараталъ гӀадин бахъулев вукӀарав кинабго жо. 11 риваят, 18 риваят, Гьузайл абулеб къабилаялъул бацӀцӀадаб гӀараб мацӀ букӀиялъ стихаби лъазаризеха. ГӀараб мацӀ лъазабизе гьагъабщинаб жо лъазабурав чи. Цинги балай гъос барабщинаб заманалъухъ гъоле гӀелму тӀалаб гьабулагоха. ГӀелму тӀалаб гьабулагоха. Ва нилъ мадрасалъ жан цо лъабгун-къущуго суналъги цӀалула, хадуб цинги гӀелмуги тула, яги цо исламалъ цо хӀалтӀи гьабулев толевилин вукӀула, хадуб цӀализе рекӀедаги букӀуларо, вехевлъун, эхедевлъунха. Неца нижер русулъ ругел мадрасалъ лъугӀарал мутагӀилзабазги абула, я вацал, дица нуж кина ракӀгӀагин вукӀулевха, дида нуж машгитал жан искъат абулеб магъуни кругала чӀун ихьуларинха. Дуда. Кругала гурониха. Неужели нуж бегьулар анкьа жан цо кӀиго нухалъ, цо тӀехьги цӀалун, цадахъха чӀезе чӀун кругала, гьоркьор цинги гӀавамалги чӀелаха, нуца бицулеб жо щибда буго абун рагӀизе. Цинги гъозиеги лъай букӀизе. Но Черкелалда мадраса равулеб къоялъ ниж СагӀид-афандиясда аскӀор рукӀана. Гъосда аскӀор рукӀана. Гъос абураб кӀалъай буго гъобаха. Гъос абуна, Патал-хӀажияс абуланила жиндир учителасха, доб заманиялъин гӀелму цӀаличӀел чагӀазда жакъа ругел гӀалимзабазда цӀикӀкӀун жо лъаланин. Жакъа ругел гӀалимзабазда цӀикӀкӀун жо щейин, гӀалимзабаз машгитахъ дарсал кьулаго цо дарс биччачӀо дарсазе хьвадарун. Цо дарс биччачӀо дарсазе хьвадарун. Доз абулан махӀалиялда гьедин гьечӀин гӀараб мацӀин цӀали лъаларел чагӀаз, доз абухъе букӀизе вукӀулан махӀалиял жан. Дол гӀалимзабаз гъол кьулев вукӀичӀани, гъол гьадин круг бан чӀун, гъоб гӀелмуги тӀибитӀизавулев вукӀичӀани, гъозда гъол лъазе букӀанищ? БукӀичӀелъидалха. Гьелъ ниж Хасавюрталда рачӀараб матӀуцеве неца жив-жив машгиталъ имамасда абулев ан, ле, цо анкьа жан цо гӀаги дарс цӀалилан, дида гьезда гьеб цӀализабизе кӀвечӀо. Анкьа жан цо дарс цӀалуларо кинав чи вукӀулев? Цо дарс гӀамав халкъалъ. Кин гьев имамасул ракӀгӀаги букӀулев? КинагӀаги ракӀ букӀулев? Гьедина нилъеца жакъа гӀаммаб халкъалъги рехун тун, гъозие бичӀчӀиги кьечӀого, цинги Дагъистаналда гьалги долги гъолги рахъичӀого рукӀинищ? Неца абуларо, киналго гъодинал ругинха, амма гӀемерисел гъодинал халтурщикалха. ГӀемерисел гъодинал руго. Нилъеда бараб, кинаниги умматалъул къисмат нилъеда бараб, нилъидал ругел зарулем ругел гӀадамал гурищ ругел? Нилъидал ругеха. Нилъеца биччабихъан теги абуна, нилъеца миллатги абичӀуни. Мисалалъе буса, нилъ ругони агрономал, нилъ ругони хӀалтӀухъаби хурир, нилъеца хуриб хӀалтӀи абичӀуни чӀахӀ бичӀого букӀули. Неца цоясда абуна, 16 сона дибир лъабурав чияс, я дир вац, абуна неца гъосдахъ, 16 сона дуца цо бакӀал дибир лъабун бугин, цо мутагӀил вахъун гьечӀин, мунго нахъе улма дур бакӀала хисиз. Кинаб гӀаги ракӀ букӀиз кколеб? Жинцаго малъичӀониги мадрасайил гӀаги ритӀиз ккеларищ? Рузман къоялъ вагӀза гьабизе ккеларищ? Ле, гӀадамал гьедин бегьуларо, дунги къватӀиса чи вуго, дунги гьанив кидаго вукӀуларо, дунги дир ватӀаналъ вуссичӀого рес букӀуларо, нуца нужерго наслаби гьарейин амухъ ахӀи баз ккеларищ гъозе? Ккелариле? Кколевлъидалха. Ва дие конкурент гьечӀого вукӀизе. Ва нилъеца гьежал дол гьелъ ихласги букӀиз ккола тӀалибасулха. Цояс абуна гьадинго махсара абунха, абуна, о, дибирлъалаби гьарулев чи вукӀана гъох. Гъовила цингиха тӀаде вачӀарав гъуркь рукӀаразеха, рукьуларелъидал махсара абуна гъос, неца абуна гьеб жоялда дун рази гьечӀин, щай Аллагьасе гӀоло бугунани, тӀад цеве вукӀарав, хадув вачӀарав абун, директор батӀалъи гьечӀо, дибир батӀалъи гьечӀо, батӀалъи букӀуларин. Ал-Имаму ШафигӀиясдаги Абу ХӀанифа имамасдаги гьоркьоб щиб букӀараб жахӀда? Ал-Имаму Маликидаги Ал-Имаму ШафигӀиясда гьоркьоб щиб букӀараб жахӀда? Ал-Имаму АхӀмадаги Ал-Имаму ШафигӀиясда гьоркьоб щиб букӀараб? МухӀаммад ЗухӀайлица нижее дарс кьулаго абуна, Дамаск университеталъ усулалъул дарс букӀана. Гъос абуна, жинца тулила абуна гъосха, жинца тулила. Ал-Имаму АхӀмадаги Ал-Имаму ШафигӀиясдаги гьоркьоб букӀараб динияб рукьги, Имрал Къайсидаги Лайладаги гьоркьоб букӀаралдаса цӀикӀкӀараб букӀанин абунха, динияб рукьихъ. Динияб рукьи. Гьеб буго нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Гьеб буго нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, нилъее Аллагьас кьураб жо гьеб кӀудияб жо букӀихъ. Гьаб кинабго дуниял гӀаламалда гьоркьоса Аллагьас нилъ гьари жиндир диналъе, хъулухъалъе, Къуръаналъул аятги букӀун: «Ин тансуруллагь янсуркумуллагь», нужеца Аллагьасул диналъе хъулухъ гьабуни, нужееги Аллагьас гьабилин абун, гьеласа кӀудияб бергьенлъи, гьеласа кӀудияб жо нилъее щвезе рес бугебила? Кидавцин гьечӀо. Гьелъ нужеда цоги жо кӀодого бихьуге, дунявияб хъулухъ букӀа, амру букӀа, гьаб букӀа, доб букӀа, хӀакъикъаталда Аллагьас нуж мутагӀилзабилъун гьари. Гурищха, мутагӀилзабилъун гьари, Аллагьас нуж гьари худаму динал, диналъе хъулухъчагӀилъун гьари, гьелдаса кӀудияб почёт чиясе букӀизе рес гьечӀо. Гьеца кидаго абула, бищунго янгъизав чи вугин жакъасеб къуялъ дин лъаларев чих. Бищунго янгъизав чи. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвадулев вуго: «Ал-факъру фиддин ашадду минал факъри фиддунья», диналъулъ бугеб мискинлъи кӀудияб бугила дунявияб мискинлъиялдаса. Нилъго материалистаз гӀезарул рукӀиялъ, нилъеда гъоб дунявияб мискинлъи хехго бихьулаха, гурищ бугех. Амма диникълъи гьеб буго бищун кӀудияб балагьха. Умматалде абде бачӀулещинал балагьал, унталаби кинаб жо сундалъун бугеб? Диникълъиялдалъун. АсхӀабзабазул заманиялъ дозухъ жакъа нилъехъ ругел гӀарцал рукӀинчӀо, амма жал рукӀана бищун лъикӀаб векалда, бищун аваданаб векалда, бищун Аллагьасде гӀагараб векалда рукӀана дал. Дуниял гӀалам Аллагь жодор мутӀигӀ гьарурал мискинал рукӀигун цадахъ. Щай жодор динияб бечелъи букӀиялъ? Щай дозул доб букӀараб? Щай гурелъидал вахӀю рещтӀараб маха сахӀабиял рачӀулан, Бичасул авараг, духъе рещтӀараб вахӀю батани бице, нижеда лъазе букӀиз, бице, нижеда лъазе букӀиз, бице, нижеда лъазе букӀиз. Мадинала жаниб цониги рукъ букӀулароанила тӀоцебе ислам жанибе щвараб махалъ, кинабго гьал рукъзабаз диналъул бицулеб букӀун гуро, диналъул бицулеб букӀун гурого. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Ва гьединанго нилъеда лъазе ккола тӀалибасда аскӀоб гьиммат букӀизе кколелъи, цӀакъ бахъи букӀизе кколелъи, ал-Имаму ШафигӀияс цебехун бицухъе, цинги важтигьадун цӀакъ бахъигих. ЦӀакъ бахъиялда рекъараб буго. Нуца халабе цӀакъ бахъун букӀичӀани, гъол гӀалимзабаз мискинал язихъал рукӀигун цадахъ гъобщина тӀехь хъвазе букӀанищ? Усулу Сарахси абун тӀехь буго, чанго томалъул захӀматаб тӀехь гьаб. Гьагъаб тӀехьалъул муаллиф ал-Имаму Сарахси жинди заманиялъ вукӀарав халифаяс гъуялъул жанив тӀамураб махалъ, гъуялда сверухъ ракӀаризеги ракӀарав мутагӀилзаби гӀодов чӀарав чияс щибго тӀехь гьечӀеб абу-абараб жо хъвараб тӀехь буго гьаб. Абу-абараб жо хъван чанго томалъул тӀехь хъвазе кканани, гъуялда сверухъ гъуйги кӀудияб жо букӀун батиларо. Гъуялда сверухъги ракӀарун, гъува гъуркь гъовгиха. ГӀодокӀун гъосги цинги абулеб пулана, бицулеб пулана тӀехьалда цо хисун гьечӀеб гъосулха гъоб гӀибараялъул. Кинал компьютерал рукӀа дие лъаларо, вацха. Кинаб гьел чагӀазул память букӀара дие лъаларо. Аллагьас кьураб илагьияб жо гъодинаб букӀула къуватаб. Гъос гьагъаб абунщинаб жо хъвараб буго, чанго 7-8, 9, 10 томалъул тӀехь Усулу Сарахси. Гъобги бигьаяб жо гуребха, захӀматаб тӀехь гъоб. Гьиммат кӀвар бугичӀан гъозо гьабизе букӀани, кидав цин бугичӀо. Гьаб исламияб дин буго ижтигьад цӀакъ бахъиялъул, гьиммат кӀваралъул дин. Ал-Имаму ШафигӀияс мазгьабул жадид лъураб буго жив Багъдадаласа Египетале вачӀараб заманалъ. Египетале. 2 сонги бащдаб, 3 сон къукъаб заманила жан. Радалисала гӀодов чӀуланил ал-Имаму ШафигӀи къалъизегӀан басур унти букӀиялъ, гъуркь лъураб къандалъул бидул цӀунги батуланил. Гьеб захӀмалъиялда. Гьеб бакӀалда гьоркьоб лъураб буго гьагъаб кинабгоха мазгьабун жадид, жакъа нилъеца киналго ШафигӀияс хӀалтӀизабулеб жо. ХӀалтӀизабулеб жо. Гъодина гьиммат кӀвар бугичӀан гъос гьабиланищ? Ва жакъа дагьа-макъа унти бугони мадрасаялъ вачӀун ватуларо. Дагьа-макъа унти бугони классалихъ вачӀун ватуларо. Цинги гӀузру балагьулев вукӀула чангиял школада инчӀого рукӀизе. Гъолщинал гӀузрабиги гьарун лъай щвелищха? Цо цӀаларав чияс бицулеб буго, жив унтараб заманиялъила, жив унтараб заманиялъ. Инсуца учитель жиндихъе рокъов вачун вачӀанила жиндир дарс хутӀичӀого вукӀизе. Унтарав живго вачун лъанила эмен учителасухъе, жиндие дарс бусе, дарс хутӀичӀого вукӀизе. Гъодин гьиммат гурони гъоб рагӀали щоларо. Щай букьараб тӀехь рагӀали щвезе ккананиги, чангъуба замир батулеб дубани буссизабизе кколеб, чангъуба масъала батулеб решат гьабизе кколеб, чан-чан батулареб гъубаха, чан-чан батулареб гъуба. Цинги гъов тӀалиб кинавго, цинги хехго жо бичӀчӀулевги вукӀуларо. Ал-Имаму ШафигӀиясул мутагӀил вукӀаро ар-РабигӀ. Гъо РабигӀ гъос бицун авалалда гъо бичӀчӀи гьечӀев вукӀиялъ, 40 нуха бицулеб буго цо масъала мутагӀилзабаз гьоркьоб, хадув гъов РабигӀ нечун вахъунанил. Нечунха. Ал-Имаму ШафигӀи хадур къойнигун гьаб бичӀчӀизегӀан бицун буго гъосдавха. Гьеб жо сабру букӀиз ккеларищ? Гурищха? Гьеб жо сабру буго гьеб жоха. Цингиха. Я гъосе гъосдасан щулеб цо кӀудияб хъулухъ гуреб, я гъосе гъосдасан щулеб минолнал гуреб. Ва ккола гъосдалъан жинца динияб иш букӀи гьабулеб жоха. Динияб ишха. Мисалалъе босани, цо бидул рихь бугунани, жиндие жагъаллъи кканани, умматго хулебха, живги хулеб. Гъов чи вукӀула, операция гьабулев чи гьадинаб мухӀканго букӀараб жо ккезе гуринаб гуриха. Гьаб диналда хурхараб хӀалтӀи гьеб буго, умматалда хурхараб хӀалтӀи. Гьелъ нужеда гӀадуги ответственность гьебха дагьаб жо гьечӀоха. Ответственность кӀудияб букӀиялъ буго, Аллагьас гъол мутагӀилзабиги хира гьарун ругел, гъолги кӀудо гьарун ругел, ответственность кӀудияб букӀиялъ буго, Аллагьас гъосие даражабиги гьарун ругел дуниялалъул рокъов, Аллагьас гъол кӀудуги гьарулел ругел. Гьелъ нилъеца гъол церарал гӀалимзабазул тӀухьдул цӀализе ккола, кинаб гъо захӀмалъи баччун бугеб. Гьелъ бищун лъикӀа тӀехь буго кӀиго тӀехь. КӀиго тӀехь. Гьеб ккола Сабрул гӀулама, Абу Гъуда абун чи вуго, цинги журнал къулъарав, мунагьал чураги жиндир, Аллагь гурхӀаги, Сабрул гӀулама абун. ГӀалимзабаз гьабураб сабру гӀелму тӀалаб гьабиялъулъ. КӀудияб тӀехь гьечӀо, цӀакъаб тӀехь буго. Цинги, нилъер жакъа бугеб проблема буго, нилъеда заманалдасан пайда босизе лъангутӀиха. Нилъеца заман гӀадада биччал заман буго лъингӀансеб жо. Нилъеца гъо багьбагьараб сеткада жанибе тӀунани чвахунинарищха гъо? Гьелъ нилъеца хӀаракат бахъизе ккола гъов заман цӀунизе. Букьу-букьухъе заманги биччан, гьурутӀахъ, я мурид абун мурид лъугьуларо гъосу, я гӀалим абун я гӀалим лъугьуларо гъосулха. Я гӀалим лъугьуларо гъосул. Бищун кӀудияб чиясе жакъасеб къуялъ гьеб ккола заман. Гьеб ккола бищун кӀудияб гӀарац. Дуниялги жиндалъун хӀалтӀулеб, ахиратги жиндалъун хӀалтӀулеб. Цо щуго суналъ экономическиял цӀаларав, цо вас бахӀарав гьавурума гъосухъе щварумаха нец абуна гъосда бизнесменасе тӀуцебе бищун къварагӀулеб жо щиб жо хайнаб, гъос абуна гӀарацинаб, дица абуна гьечӀинха. ГӀарац чанги бечедав чияс вас вуго, сунка мицӀун-цӀун гӀарац вуго, къасеруза гьурудахъ доб биччараб. Гъосие къварагӀулеб жо буго гьиммат, кӀвар къварагӀула гъосие. Неца нижего вас МухӀаммад ГӀарифидаги гӀемер авул, МухӀаммад ГӀариф, ила вунеца гъосдаха, гӀарац къварагӀаравги радал хехго гӀади вахъизе ккола, гьелъ умуз абула радал вахъарасул кьагӀир цӀуябилан. ГӀелму къварагӀаравги радал гӀади вахъизе ккола. Гурищха? Радал гӀади вахъизе ккола. Гьанже цӀаруе бицун жо гуроха вугеб. Ниж Хасавюрталда цӀалулеб мах гьанибехун букьги букӀана, гьанибехун сарайги, хадубехун херги, гьанже доб букьал аскӀоб бугеб цо гьитӀинаб бакӀиха, цо рукъ гӀанси бакӀиха, раккул махӀалаб бусараб, гьаниб аскӀоб рукъиха. Гьанже дол мутагӀилзабазе лъабгун къуялха дова жанив вукӀарав, цинги дол гӀемерисез цо нухацин чанги цӀалулароан жодуе лъураб дарсха. Дозул цонигиязул цӀаларав чи вахъичӀо дозулха. Цонигиязул вахъичӀо. Гьанже къаседалги кьижун гьитӀинаб рукъи чирахъги кинха бахъилебха. СагӀат цо тӀубаралдаса ругьизегӀан тӀад ретӀун цо диналъул вацас кьур узбекский халатги букӀана, гьанже цо суратгицин мугъала ретӀараб. РугьизегӀан гьадаб бакӀалда хьвадун лъазавун неца нахӀвиха авалалдаха. РугьизегӀан хьвадунха. РугьизегӀан хьвадунха. А дозул цонигиясул я цӀаларав чи вахъичӀо, я магӀишатги дида гьезул лъаларо щиб ккараб, щиб щвараб абун, цинги гӀаксала налъабазукье кке гурунани, гьелъ гьав заман гӀада хвей тез бевлароха. Дамаскале араб заманалъги дида хадув я эмен вукӀичӀо, я эбел вукӀичӀо, я вац вукӀичӀо контролировать гьавизеха. ВукӀичӀо дида хадув. Цинги хан. Чанги нилъер лъимал къондур эбел-инсуца бачӀараб гӀарацги кьабун кеп хӀуркӀалда рукӀаралха, ихтилат кепал, гьебги букӀарасда лъала дуба букӀараб. Додин дица заман тӀамун букӀаран, щибха диеги щвелеванха. Гурищха? Щиб диеги щвелеван? Гьелъ нуцаги гъо заман гӀадада хвезабуги заман буго бищун кӀудиябха, дуниялги ахиратги жиндалъун, цинги ха хӀалтӀулеб жо. Гьелъ гъо тарихалъ рахъарал гӀалимзабаз заманаялъул къимат гьабуна. Гьелъ Абу Гъудал буго «Къиматул вакъти гӀиндал гӀулама», гӀалимзабазда аскӀоб заманаялъул къимат абунги тӀехь, ва гьединанго буго «Сабрул гӀулама», гӀалимзабаз баччараб сабруги гӀелму тӀалаб гьабиялъул рахъалъ. ГӀелму тӀалаб гьабиялъул рахъалъ. Нуца халабе, цо нухалъ гъора ЧӀикӀаб мавлид букӀана, рукъуб абулеб СагӀид Афандияс къуддиса сирругьу. Гъос абуна, гъоз гьаниб балайла дир лъимал, нужеда ккогейилан гьаб кидагуйин гьадин букӀарабилан. 30 сон барумалъ гьаниб жинда как ахӀизейилан гъосха. Дов коммунистал заманха букӀухъе дималъизе ресид. 30 сон лъарамаха жинца къуялъ ахӀанила гъоб как гӀемерав вухиялъ. ГӀемерав вухиялъ къуялъ ахӀанила гъоб как. Гьема хадуги цо кӀикӀго нубеталъе вачӀарма гъос абуна, живила дува ГЭС гьалда вукӀанила хӀалтӀулаха, цинги охранникилан вохур аму жо букӀун дува, щибго цо кьураби кьоал жо кьавул гъол чагӀазул къайцӀа бугеб бакӀ гъо цӀунанч охрана букӀинарша. Вагончик букӀана ва кӀиго рукъуге, дов цо рукъу жанив жуцинги зараба Зайдун ГӀамран, зараба Зайдун ГӀамран, вацал салам жина лъица щивун вухун вугевилан. Лъица щивун вухун, васа вагъаравилан ккун. Лъица щивун вухун. Гьемаха Новочеркалдаса кӀварав хьвадул вукӀарав дукиялда щвезегӀан дарс бусизех. Патал ХӀажиясухъе. Новочеркалдаса кӀвараб, домаха машинабиги рукӀичӀелха. Новочеркалдаса кӀвараб, я щун, я щвечӀ вилълъун вукӀинарищ гъовгих. Новочеркалдаса кӀвараб. Гьемахаги дежуни буткала дов Патал ХӀажа жваргъи рагӀани дов тӀехьги бахчизе кколев. ТӀехьги бахчизе кколев. Ва гьединан цӀаларал руго нилъер гӀалимзаби. ГӀаркьухъ вукӀан Насуллайли гамун, гӀемер тарих лъалев чи, мунагьал чураги цӀакъ лъикӀав муъмин чи вукӀан. Дос абуна, Дагъистаналъул цо гӀалимчийила, ракъу заманги хаб. ХинкӀида гӀучӀги къазабун, гьадинан гӀучӀги ккун тӀухьудаде балагьарав чи, тӀухьудаде балагьарав чи. Радал руали как ахӀун буго гъаб хинкӀ хӀанчӀизе гъов рекӀеде ватичӀо. Вакъунги вукӀинарищ гъав, гӀурцӀара заман гурелъул дов вукӀархъ. Гьагъадинан сордо ручӀун вугъас, гьединан гьимматалда тӀалаб гьабулеб жо буго гӀелмухъ. ТӀалаб гьабулеб жо буго гӀелмухъ. Гьелъ дида бихьулев вуго гьаб мадрасабахъ условия цӀикӀкӀанагӀан мутагӀилзаби тамахлъулел руго. Тамахлъулел руго. Тамахлъизе бегьуларо гьеб буго нигӀматалъе шукру, цинги гьабунгутӀих. Ниж цӀалулма квенецаго гьабизе кколан. Гурищха, нижее гӀузру буго гъоб квен абулев вукӀараб заман, гъоле анинам, ва нужее гӀузру гьечӀелъидал. Квенги нужее ха гьабун кьулеб буго. Плюс тӀаде черулел машинабигицин ругезе гуро мадраса бахъжани кинабго условия. Неца нижего чурис ккеларищ ретӀел? Неца нижего ретӀел чурис ккулан. Цинги ха. Гьелъ нужее жакъа къуялъ кинабго заман хвезабизе рес буго сундаде? Ай, нуца тӀалаб гьабулеб гӀелмуялдаде, гӀелмуялдаде. Гьеб нилъеда бичӀчӀизе кколеб жо, вацал, букьу-букьухъе цинги ха биччазеги бегьулар. Гьанже масъала бичӀчӀичӀого бугони щиб гьаби? Масъала бичӀчӀичӀого нуж гъура тӀадеги къулун, гьадинан лъунги гъоб хӀалица бугӀизе жаниб. Цинги нуца хӀаракат бахъе, гъоб бичӀчӀулеб вариантал хӀалтӀизаризе. Цинги багълъ ва СадухӀес МухӀаммад абулан, гъодижу нужеда бичӀчӀуларемаха, нуца цо бецинго рабитӀ абин абулан, лъикӀал чагӀазда хиял бухьизамух. Цинги нужее бигьалъулин. Дамаскалда вукӀар адиб каласан берар гӀалимчияс абулеб букӀун, нуца бакӀ хисейин. БакӀ хисейин. Цинги ха. Ибну Сина, гъосул тӀабигӀат букӀанила кӀиго ракагӀат какил балагьанила гъос. КӀиго ракагӀат какил балагьанила гъос. Цо дагьав освежить гьавизеха. Гурищ ругел, цо дагьав освежить гьавизе. Ниж гъура чӀикӀал цӀалулев махалъ гьанже кидав тӀухьуда къуни хьарма СагӀид-афандияс, амма жо цо къвар къудиси руяс. МухӀаммад ГӀарифил рукӀун вугилан дир вас Хъараниса къудиси руясул цо хвал лъикӀав гьалмагъ. Гъосухъе щвараб мастав цин зикру бачулев ватун вукӀун вугила, цинги салат битӀулев ватун вукӀун вугила, гьагъаб куцалъха. Гьелъила мех-мех гьамун мегӀер гӀалахале вахъайилан гъосда. МегӀер гӀалахале кин вахъулев гӀадан чӀикӀаса лъаларев чи дунем мах вахъулан досун мина битӀун доб трасса вугилахъал. Цониги рукъи вичӀ дува кӀалал мухъгурни дуваги сорун къвачӀулан. Дува кивахъена. Цинги гьелъ гъо цо жо бичӀчӀуларума тӀад гъо бетӀер сваказабизеги бегьуларо. Цинги гъоги тун цо щуго минуталъ, 10 минуталъ гурищха, гъов гьабе. Цинги каки чуриялдаги тӀалибул гӀелми кидаго даимго вукӀизе ккола, цо гӀузру буго чини хутӀизан. Нижее интерес вугун Дамаскалда. Тафсир жо цӀалулев махалъ, Къуръан жо цӀалулев махалъ, дол тӀализаби рукӀун руччаги бусун листал регулеб гьадин, ва квер хъвачӀого хабчӀанщ дуда. Ва гьеб жо ругьуб гьечӀищ тӀалибул гӀелмасе. Кидаго тӀалибул гӀелм вукӀизе ккола каки чуриялда. Кидаго каки чуриялда, ва дина рунлъизе ккола. Цинги, васи гъосул гьечӀого букӀизе, каки чури бугода гьечӀода гъосда лъала жив каки чурунгуни вукӀуларелъих. Кидаго каки чуриялда вукӀизе ккола тӀалибул гӀелм. Кваналеб махалъги нуца, цинги неца кидаго абулеб жо бугоха. Кидаго абулеб жо буго. ГӀемерисеб жо кванида бараги букӀула. Нужа къуялъ нилъер цинги ха 100 батӀияб куцги бугеб махалъ, нилъеца гъо цӀал кваналеб махалъ, лиилафи Къурайшиги цӀалун, хавф, хавф, хавфин абун цӀализе ха рес бугелъидалха. Цинги ХӀамзат устарасухъе цо муридзаби рачӀараб махалъ, гьанже гъоз гъаб лиилафиги цӀалун, хавф, хавф абураб махалъ, гъос абун, хапе, хапейилан абун, жиндир хъизан Хадижатги хапун йикӀан дие гьадинухъ. Рокъоре щванха улбузаги малъизе ккола. Дица хъизамалаги абула, квен абулеб маха дуца гьеб гьабен, силсила цӀале гъоладе. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Гьеб маха кванаралъ бусеги бусе. Ва кан цо рукъу букӀулеб, гӀелму цӀаларав чи, Ибну ХӀажарал цӀаларав абурав, яги доктор абурав, ланчӀал бусун квар кагбуян кванадулеб маха. Ниж Буйнакскалда ругеб ман щвана Бакълъа СадухӀас МахӀмадихъ, 85-й годалъ. Цинги цо гьитӀинав гӀолохъанчи мутагӀалимас абуна живго вачена, вачана иццагъогих. Гьанже гъураб хабар-чӀабарги бицун, къуддиса сирругьу абуна, лъайлаха дурехун стол нахъе кваназелан, цо гьитӀинав стол ван дова гурдакӀалха. Гьанже аскӀов довги ана дос бегьун квегӀаб кварав квандеха, къан ккуна гъос гъосул гъовха, нижедаги бихьана гъов, бищунго иссуе букӀулареб жо букӀана. Къан ккуна гъос гъовха, къан кквезе ккун бицана гъос, МухӀаммад ГӀарифица къуддиса сирругьу абуланила, цинги ха, эменги живги ХӀайбула ХӀажиясухъе арама, къаддасаллагьу асрарагьум, гьитӀинав чияс жинца квегӀаб квер кванде бегьарама дос гъукьав мачӀанин. Догизе строгий чи вугун ХӀайбула ХӀажиха. Жинда цӀа рекӀун бухӀичӀебищин ккани гъоб, цӀа рекӀун бухӀичӀебищинан гьагъаб куца кьабизе ккани къуватал кьабурги букӀине ккеларищ гъов? Жиндайилан абулан МухӀаммад ГӀарифица къуддиса сирругьу гъоб къуялдаса нахъе кваналебщинахъе гъоб гъудги гъоб цӀаги рекӀеде щулин. Гьанже гъоб МухӀаммад ГӀарифи къуддиса сирругьу ясалъул васас бицана хӀежалъ сахъ ругема, гъов ретӀел букъулев чи вукӀун, гъосила жодое гурде гьабун букӀанила жиндиеги вацасегиха. Доб квегӀаб квералъул къвал халатаб букӀанила гъолъул долдоларабха, къвалги долдолун кванаде кинха бегьиле. Дута кванаралъул къукъабха. Кванаралъул къукъабха. Гьелъ нужеда хадуб контроль гьабизе ккола. Контроль гьабизе ккола. Аварагасул хӀадис бугелъа, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «يا غلام، سم الله وكل بيمينك». Кванаралъ квана, гурищха, шайтӀангунин кваналарин абурабги ва. Гьелъ гъодинал цо жал нуца цӀуна-къуни гьабизе ккола. Гьеб буго нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо, вацал. Цоги бичӀчӀичӀеб махалъ Аллагьасда гьаре. МухӀаммад Рамазан МутӀияс, рахӀимагьуллагь, бицулеб буго цо хӀикамила жинда бичӀчӀичӀила. Дарсида жинца амунила гьаб нилъеда бичӀчӀичӀин, иншааллагь, хьул бугин Аллагьас нилъеда бичӀчӀизабилан. Жив гъоласа хадув кканила Египеталде цо конференциялде, цинги зияратаз индал ал-Имаму ШафигӀиясухъе, цогидазухъеги жив анила Ибну ГӀатӀаиллагь ал-Искандариясулги зияраталде, гъол хӀикамал хъварав чиясухъ. Жинца гъосул зияраталда цевеги чӀун гьарале, бетӀаллагьин, цинги гьав кӀудияв валиясул хӀурматалъе гӀоло, дуца дие кумек гьабеян гьагъаб бичӀчӀизейилан. Жив рукъуве нахъ вуссараб мах абулев гъос, радалисала эхетараб бакӀалда жинца гьагъаб хӀикамалъул шархӀ хъванила 14 цӀураб жух. 14 цӀураб жух. Нилъее лъазе ккола гьаб гӀелму нилъеца гьабулеб жо гуро, гьаб Аллагьас кьолеб жух. Аллагьас кьолеб жо буго. Аллагьас кьечӀо нилъеда гъо букӀуларо. Цинги связь гьечӀони, ахӀуларелъидал, гурищ ругел. Гьел ахираб мунги бицулев вуго, ал-Имаму ШафигӀи гъо аппараталъ гьадин бахъулев чи лъидал вукӀарав. Цо къоялъ дарсиде улев чиясда асда бихьула чӀужугӀадамалъул хӀатӀи хинкӀ. Гьанже гъо бихьараб къоялдаса нахъе гъосда кӀвечӀила, цинги чанго нухалъ цӀаланиги гъоб дарс лъазабиз. ВакигӀ абулев асул учителасухъе арама гъос гъосда бицула гъоб, гьадина хӀал лъун бугел жине. Гъол байтазда жаниб бугъав, диваналда жаниб: «شكوت إلى وكيع بسوء حفظي فأرشدني إلى ترك معاصي», абун байтал, жинца жиндир учитель ВакигӀидехун зигара гьабунила, цинги жиндир хӀифз квешлъун бугинан гъосила, жив тӀувитӀанила абизе кӀамил гӀелму нур бугин, гӀисян гьабураб рекӀелъ жиб рещтӀуларев. Гьелъ кӀванагӀан нуца бер цӀунизе ккола, гӀин цӀунизе ккола, варагӀ цӀунизе ккола, гъов нужее Аллагьас кьолеб гӀелму баракат бугеб, Аллагьасул рахъалдасан бугеб, цинги гъодинаб букӀизеха. БичӀчӀулев гури? Аллагьас нужее тавфикъ кьегиха, вацал, цинги нужее жакъа цӀакъ лъикӀал ресал щун руго, ресалса пайда бусеха. Ресал рукӀарал гӀоларо, цинги-ха, ресал рукӀарал гӀолароха, гъозасан пайдаги бусе кӀвезе ккеларищ? Гьелъ нилъеда бихьана асхӀабзабаз кин бусара, разияллагьу гӀангьум ажмагӀин, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасан пайда. Устарзабасан пайда бусизе ккола, гӀалимзабасан пайда бусизе ккола. Гъол чи щвараб махалъ цо лахӀза заман гӀада хвей тезе бегьуларо, цинги гьаб цӀехун, даб цӀехун расги пайда гьечӀебщинаб жо, цинги кӀвараб пайда бусизе ккола. Эбел-инсудасан пайда бусизе ккола, цинги Аллагьас нужееги нижееги тавфикъ кьеги, нилъ цинги аварагзаби, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, авараг, асхӀабзаби, имамзаби, вализаби, шайихзаби разияб куца хьвадизе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.